Ad nerǧu ad tekcem akk-nni. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Azul akk aytmaten, wid i ɣ-d-ittabaɛen, wid i ɣ-iḥemmlen. Encore, encore, encore. Adabu amesbaṭli ikellex-aɣ, ileɛɛeb yis-neɣ. Ileɛɛeb-aɣ, aytmaten, idribli-yaɣ. Di taktik-agi xedmen-tent zik. Meɛna nekkni xas nettaɣ-itent, neggumma ad necfu. Nekk ad d-iniɣ, de toute façon, ayagi yeḍran akka, juste bac ad rren lwelha-nneɣ ar umkan nniḍen, bac ad d-iruḥ bu likuc-nni n Cengrina-nni, neɣ n Cegriḥa, amek i s-qqaren, bac ad d-iruḥ ar tmurt taqbaylit s lɛesker-is. C'est-à-dire, ad tenɣeḍ abɛaḍ, u ad truḥeḍ ad tɛezziḍ. Ad tɛezziḍ ar imawlan-is. C'est-à-dire, ad tenɣeḍ abɛaḍ, u ad truḥeḍ ad tweqmeḍ uqamum-ik ar imawlan-is, ad sen-tiniḍ toutes mes condoléances. Nɣiɣ-awen, nserɣ-awen, nserɣ-iken, nenɣa-ken, ccah. Tamurt anda ara yeddiplasi un général auprès des citoyens, c'est la première fois que j'ai vu ça. Akk ruḥet anda wen-yeɛǧeb. Llan akk des dictateurs di ddunit, mais l'armée algérienne, adiktatur ameqqran. Acu ara d-yawin l'armée algérienne bac ad ɣ-d-ɛezzi neɣ bac ad d-truḥ ar tmurt taqbaylit? Qu'est-ce qu'ils veulent exactement? Ay d-tawiḍ des généraux, zeɛma atah meqqrit kunwi fell-aneɣ, ad ɣ-tesxelɛem. De toute façon, aqcic-agi, l'artiste-agi yemmuten akka, d kunwi i t-yenɣan. Mačči d Leqbayel i t-yenɣan. Tura, aqcic-agi aṭas, bon, nekk ad d-iniɣ, paix à son âme, toutes mes condoléances à sa famille. Ahan llan yergazen i Larebɛa ara iruḥen ad ẓren imawlan-is, llan yergazen i Larebɛa ara d-iskeflen tidet, llan yergazen i Larebɛa ara d-isbanen, akken i k-qqaren zzit ɣef waman, ad d-iban kullec. Adabu iḥrec. C'est un vrai chacal. Iḥrec ay atmaten, yewwi-yaɣ di lǧerra-s, ijongli-yaɣ, imarki-yaɣ, ça fait deux buts-agi imarki tura, en l'espace d'une semaine. Yiwet n temsagi, i ɣ-yesserɣay akka, yebɣa ad tt-id-yerr anda nniḍen. Tayeḍ d aqcic-agi i d-yewwi, iḍegger-it-id ar tlemmast n lɣaci, atan win yettcaɛalen times. C'est incroyable. Bac akkenni ad nɣeffel s wannect-a, bac akkenni ad d-ruḥen, ad d-uqmen inat-nni iqumam-nsen ar tmurt taqbaylit, meɛna ccah kan, ad iḥrez Rebbi arrac Udekkar qui lui ont tourné le dos. Chapeau ay arrac Udekkar, chapeau ay les jeunes, tagi d taqbaylit. Donc akken i d-nniɣ kan, aqcic-agi ad t-id-ɛawdeɣ, c'est normal, leḥrara-nni n zzɛaf, acḥal i mmutent twaculin, acḥal i mmutent tyemmatin enceintes, nettwali-tent, acḥal n leɣwabi yerɣan, acḥal n yexxamen yerɣan, ad nezɛef a winnat, ad nezɛef. Cukkteɣ ma d baba ara d-inin atan d netta i iceɛlen times, ma d timenna ara yi-d-inin, nekk i d amezwaru ad xedmeɣ pire que ça. Ha-t-an, en plus, ugad justement yessawḍen akk lecɣal-agi, d llakul n Lezzayer iḥfan, d l'islam, d les discours haineux n Ccix Lǧameɛ ɣef Yeqbayliyen. D annect-a akk, d Leqran i ɣ-yessawḍen, i yessawḍen akk ad tɛeggeḍ Allahu Akbar bac ad tenɣeḍ, kunwi ur tt-nesɛi ara tagi. Kunwi ur tt-nesɛi ara. U yernu ur nneqq ara nekni. Xedmen axeṣṣar deg-neɣ, xedmen lkarita deg-neɣ. Tura ilaq aqcic-agi yemmut, on demande pardon, neɣleḍ deg-s. C'est normal, d lgirra, aql-aɣ di lgirra. Tzemreḍ ad tettiriḍ ɣef yiwen, netta iruḥ-d, yewwi-ak-d lmakla. Lgirra akkagi, sliɣ i uskerwec, tirin, acḥal iruḥen i leɣlaḍ akka? Aṭas, aṭas i iruḥen i leɣlaḍ, mačči d netta kan i d amezwaru. Meɛna, ur ilaq ara ad nettu wigi i yettemmaten, aṭas i ɣ-yemmuten, aṭas, aṭas n twaculin i imeḍlen ass-agi, kra n tudrin, aṭas n twaculin i yerɣan, aṭas n teḥdayin i yerɣan akked yemma-tsent, aṭas n yemɣaren i yerɣan, aṭas n yergazen, les jeunes i yerɣan, aṭas n yilulen, toute une famille, toutes mes condoléances dɣa i warrac-nni akk-nni deg Yegreb, les barrages-nni akk-nni yerɣan, c'est incroyable, 27 ans di leɛmer-nsen. Ad nuɣal kan ɣef udabu-agi amesbaṭli, yesɛedda-tt fell-aneɣ. Mais ce que j'ai remarqué, les Algériens-agi, je vais le dire, ad t-id-iniɣ. Amek? Nɣan-aɣ 129 personnes. Aucun Algérien ur d-yenṭiq ara. La décennie noire-nni tgezm deg-neɣ. Ulac win ur zlin ara d aqbayli. Ulac acu ur xdimen ara i tmurt taqbaylit. Wwḍen armi d-ttekksen llufanat deg Ɛebbaḍ, xeddmen lbumbat yis-sent. Ulac acḥal iqerray i d-nettaf deg iberdan. Les Algériens ur d-kkiren ara. Ass-agi, les Algériens kkren-d parce que d Leqbayel. Mačči d Leqbayel, d l'État algérien i ikelxen Leqbayel bac ad nɣen yiwen uɛerbub. D l'État algérien, c'est le pouvoir algérien qui a assassiné le jeune chanteur-agi. Neɣ artiste, ur ẓriɣ ara d acu-t, qqaren waqila c'est un dessinateur, neɣ je ne sais pas. Tagi d yiwet. Tis snat, wid ixedmen ccɣel-agi, wid i t-yeṭṭfen, sɛan akk des preuves belli takeṛṛust ulac matricule, yella lmaẓuṭ i tkeṛṛust-is, tout ça. Wigi akk daɣen takit point d'interrogation. Ad sen-neǧǧ kan i warrac n Larebɛa, d nutni, akken i k-yeqqaren, ḥaca win akken ixeddmen akal i yeẓran lḥala n wakal-is. D nutni kan i yeẓran d acu xedmen. On peut pas accuser personne. Ur nezmir ara ad nefreḥ diɣen takit ccɣel-agi, parce que ur cukkteɣ ara les jeunes n Larebɛa ad tt-xedmen. Ur cukkteɣ ara les jeunes n Larebɛa ad tturebban i les idées am tigi. Ur cukkteɣ ara. Wagi yella wanda yella ubumexluḍ. Nesɛa leḥwayeǧ nniḍen, ay Iqbayliyen, twalaḍ, nettemɛawan akk. D ṣṣeḥ, yelha, wigi d-ittruḥun akka yelha. Mais faites attention à vos villages. Xaṭer je suis sûr et certain, il y en a qui ont de bonnes intentions, ruḥen di berra. Xaṭer aɛerbub nekk ur s-ttakeɣ ara laman, ulac xawa xawa-agi nekkini jamais s-tt-fkeɣ. Tewwiḍ-d a gma sselɛa, aɛṭik ṣṣaḥa, Allah isahel. Ur yi-ttɛawan ara i tmes, ur ttɣimi ara ar ɣur-i. Tewwiḍ-d iɣallen-ik, tebɣiḍ ad tessexsiḍ times. D'accord, bien. Tewwiḍ-d akamyun sselɛa neɣ tewwiḍ-d lḥaǧa, aɛṭik ṣṣaḥa, Allah isahel. Ur nessekcamet ara, yerna nesɛa akk des points de refuge akken sen-qqaren, nesɛa akk des points anda ara sersen sselɛa, kul yiwen yuɣal ar umkan-is. Axaṭer nniɣ-awen-id wigi, ad tettwalim ayen akk i ɣ-iḍran, acḥal ayagi yiwen ur d-yenṭiq ara, acḥal i ɣ-yemmuten yiwen ur d-yenṭiq ara, acḥal n wid yerɣan, acḥal ayagi nekkni times ara tzehher, aucun Algérien ur d-yenṭiq ara. Asmi d yiwen-nsen i yeɣlin, attan tekker tewweḍ ula ar Tebboune, lektibat, tout ça, dɣa tiya, ay Tebboune, a si Tebboune, axi président de la République, keččini, ar mačči d kečč ad d-iruḥen, ayen d l'armée ara d-iruḥen. Ça se voit que tu n'es pas président, tu n'es qu'un pion. Ça se voit que tu n'es qu'un pion. Ça se voit que tu n'es qu'un pion. Tu ne peux rien faire. Ad tuqameḍ din i leḥnak-ik, bac ad tessufɣeḍ arraw-ik di lḥebs, bac ad k-semḥen akk la drogue-nni, wellah ar d-tegriḍ di lḥebs, yerna tu verras. Wigi ad k-igan wigi. Ad k-sxedmen tamekḥelt ɣef tayet, mi tirin arma ɛyan, tamekḥelt-nni ad tt-ḍeqqren, ad tt-rẓen. Ils sont comme ça. Ttbeddilen tayet si tmekḥelt diɣen. Ass-agi d tayet-agi d keččini, azekka ad beddlen tayet-nni, ruḥen ar wayeḍ, wa ad tt-tirin s yis-s keččini. Ahan tura, ayagi iḍerrun akk d lmunda-inek, d la faute-ik. Aha, acu ad d-yawin l'armée, la Kabylie, acu ad d-yawin les généraux, ad d-ruḥen, ad ɣ-d-ɛezzin, neɣ ad muqlen, neɣ ad walin. Ils sont quoi? D acu-ten? C'est pas, wagi, c'est la place d'un homme politique. D wigad ixeddmen la politique ara iruḥen, d win akken iḥekmen, qui est élu. D ṣṣeḥ ma président. Nettwali Macron, mi teḍra lḥaǧa, yettruḥu le ministre de la Défense, yettruḥu, ur nezmirem ara. Teẓram d acu txedmem. Ah, wi tewwim-d akk les chars, tewwim-d akk iǧadarmiyen, lɛesker, bac ad d-tkecmem ar la Kabylie, ay ixewwafen. S leslaḥ-nwen, txedmem akk annect-nni n ssinima, bac ad d-truḥem ar Udkar, ad thedrem zeɛma, kunwi, ad tewwim-d ayen, bu les couches-nni. Ah, ad temɣar am winna, mazal-as même pas rebɛa virage. Ad iruḥ ad ihder i les jeunes, umakar am winna, uxeddaɛ Rebbi am winna. Ah, la guerre des clans gar-awen, tebɣam ad teṭṭerḍeq i tmurt taqbaylit, tebɣam ad tessimsem i tmurt taqbaylit. Je ne suis pas d'accord pour xawa xawa. Ad nexdem tamurt taqbaylit weḥd-neɣ, ur nezmer i yiman-nneɣ. Je suis d'accord de l'aide de la France i ɣ-d-yewwin les Canadair-agi, ɛṭi-ten ṣṣaḥa, grâce au maire de Marseille. Le maire de Marseille, c'est un Kabyle. D netta i s-issawlen i Macron. U Macron, il était d'accord pour envoyer deux Canadair. D le maire de Marseille, d aqbayli i yessawlen i Macron. Aḥuddu aḥunnu fell-asen Leqbayel. Ur neḥwaǧ ara xawa xawa-nwen. Parce que nekni nezmer i yiman-nneɣ. Ha-t-an ihi, les Canadair wwḍen ar Tizi Wezzu ad sexsin times, ad tefru. Après chaque pluie, il y a le beau temps. Wid yemmuten, amkan-nsen di talwit, di ṛṛeḥma. Wid i d-yeqqimen, ad awen-d-ifk Ṛebbi ṣṣber. Les jeunes akk iqedcen, ixedmen, ad wen-d-iniɣ, d tagi d la formation i ken-id-iṣaḥen i tmurt, i tmurt udabu amesbaṭli. D tagi d la formation, d wagi d le stage. Le stage usexsi n tmes, le stage ad terɣeḍ deg unebdu leḥrar akken qqaren. D tagi i k-id-iṣaḥen i tmurt n Lezzayer. Ha-t-an la récompense, neɣ le titre, le diplôme, ara k-d-tmudd, neɣ le cadeau, neɣ le don, ara k-d-tefk tmurt n Lezzayer. Ula d ayen akkenni ara nceggeɛ nekni, le monsieur l'ambassadeur de France, d'Algérie en France, d acu i yexdem? Ara s-yeqqar: je suis ambassadeur de tous les Algériens. Oui, d ṣṣeḥ. Ayen, yenna-yasen, ayen akken i d-tettakem, ilaq ad t-nefreq akk i les Algériens. Yenna ddin n baba-k, ay efk-d la paix-inek, ferq-itt i les Algériens. Ay yiwen ccmata. U yerna keččini, la paix-inek, tu la mérites pas, d axeddam. Un don, on le donne pas à qui tu veux. On le donne à qui on veut. Mi ara ṣeddqeɣ, ad ṣeddqeɣ i yiwen i bɣiɣ nekk, mačči i kečč umi ara n-ṣeddqeɣ bac ad tṣeddqeḍ. Ay yiwen ccmata, l'ambassade kemmini, ad d-yaweḍ wass-ik. Ad txellṣeḍ acḥal i iɛeddan, les ambassadeurs, les consulaires, les din Rebbi, acḥal i iɛeddan akk ttzuxxun, atan Ziṭuṭ, asmi la Libye, atan wihin, ad tuqam akk, ad tceṭḥem akk, ad tlim manu, anda d-ggran akk tura wid? Akken akk nnuba-nwen akk ad d-tas, parce que tella ddeɛwessu n teqbaylit. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ad ken-iɛin Rebbi.